Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu Muhammad rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyina wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajma'in. Allahumma takhtim alaina ya Allah bi husnil khatimati was sa'adah, wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimati wasyaqawah. Amisna ya Allah ala i'tiqadi ahlus sunnati wal jamaah. Amisna ya Allah ala akhiri kalimati la ilaha illallah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Amma ba'du, kru seumangat. Bak malam nyang peunoh deungon keubahagiaan dan keubeurkahan, geutanyoe banbandum ka tameusaho, tameusapat, beurkumpul di komplek dayah teucinta untuk mengikuti serta beurôh geutanyoe sajan ureuëng-ureuëng nyang neuridha lé Allah dalam acara nyang geutanyoe laksanakan mulai bunoe sampoe án malam nyoe. Mudah-mudahan geutanyoe nyang ka beurkumpul bak teumpat nyoe neuangkat deurajat lé Allah, neuhapuskan segala dosa, dan neuteupatkan hari kiamat bersama Rasulullah di dalam syurga Jannatun Naim. Keumudian, seulaweuet ngon saleuem sabe-sabe hana pri-pri geutanyoe baca seulaweuet keupada Nabi nyang mulia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, serta al dan sahabat sekalian dumna, alim ulama nyang mutaqaddimin dan ulama nyang mutaakhirin, serta ulama-ulama akhiruz zaman. Yang mulia dan yang terhormat, pertama sekali kepada Walid atau dikenal dengan Teungku Putéh RK, bersama dengan Ummi segenap keluarga, juga yang mulia dan yang terhormat kepada Dewan Guru siang dan malam, hana tuwoe kepada para santriwan santriwati, juga hana lupa ulôn tuan Ummi, ureuëng inong, the power of emak-emak gampông sinoe. Keuhormatan ulôn jok keu ureuëng droeneuh paleng istimewa. Keubanyakan kadang-kadang ureuëng inong dit that meurumpok pujian daripada ureuëng peugah haba. Padahai teulaksananya acara khanduri, meriahnya acara pesta, karena na ureuëng inong. Ureuëng inong nyoe adalah pemain belakang layar. Mangat makanan bak tarasa kana mangat bak geuhidang alat makanan sehingga mangat bak tapajoh bu, mangat tacicipi kuah. Maka ureuëng-ureuëng inong di sinoe, leubeh-leubeh bunoe mulod, meunan cit acara-acara pesta lam gampông nyang laén, pesta peukawinan, pesta akikah, atau bahkan acara khanduri ureuëng meuninggai. Ureuëng inong nyoe adalah ureuëng nyang hidang makanan, ureuëng nyang peulaku makanan supaya mangat bak neupajoh. Leubeh-leubeh khauri maulid nyang taseudiakan keupada fakir miskin, nyang tapeulaku ata nyan sibagai syukur keupada Allah. Iruôh droeneuh Ummi, ho droeneuh mak, iruôh droeneuh nyang duroh bak neupéh campli, insya Allah ruôh nyan geuboh nilai lé Allah. Mudah-mudahan iruôh nyang neupéh campli nyan sehingga hék neuh neugantoe lé Rasulullah mendapatkan syafaat di yaumil akhirat. Kaum mak, kaum ayah nyang lôn tuan muliakan. Terima kasih kepada banbandum nyang berjasa di dalam acara nyoe, lagée nyoe rupa ka neupeugét peue keu nyan. R150 Al-Qassam. Lagée neupeugah lé Apa Lahu bunoe nyoe pupo keudeh keuneuk panco Palestina. Nyan salah bak kheun mi. Silap. Kon u Palestina kirém, u Israel. Muphom nyang meunoe, kirém keu Palestina ilée, Palestina baru kirém u Israel. Nyang meunan muphom jih. Ya, cuma hana geusambong lé. Alhamdulillah, panggong nyang luar biasa. Mudah-mudahan kekompakan gampông di sinoe, pemuda di sinoe akan geuboh nilai lé Allah, akan geuboh nilai lé Rasulullah, menjadi pemuda-pemuda. Ad-dinu fi yadil fata, agama akan kuat, agama akan kokoh, akan dengan persatuan pemuda-pemuda. Maka takalon Umi, di setiap gampông nyang na di Aceh, banbandum gampông na mengadakan acara maulud, bahkan malam sambong ngon dakwah. Leubeh-leubeh Pidie. Pidie lam keucamatan padub boh gampông, bandum gampông na acara dakwah watée malam. Antusias mereka mengadakan acara peringatan Maulid luar biasa. Dima habéh-habéh péng untuk menyambut masa atau peringatan lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunan cit di gampông geutanyoe nyoe nyang lagée nyoe rupa. Alhamdulillah, deungon na keukompakan pemuda-pemuda, nyoe kheueh nyang sangat-sangat geurindukan lé Rasulullah. Nyoe kheueh nyang geugalak lé Allah Subhanahu wa Taala. Bék sampai aneuëk muda, takalon, meu'ah cakap, pulom geutanyoe nyoe tamudeb bak akhé masa. Geutanyoe tamudeb bak akhé di mana ureuëng akan sibok deungon piasan dunia. Contoh media uroe nyoe, le that ureuëng lalai salah bak geungui. Nyoe nyang jeuet keu peukara nyang paleng rayeuk. Ci neukalon uroe nyoe media-media, bukan media yang disalahkan, ureuëng nyang pakai media ho geuarahkan. Ladôm beudôh aneuëk muda duek bak panteue jaga, cok gitar saboh, kheun lagu-lagu bangai. Teng geurideng teng teng, udeb padem maté kaméng. Di gob na di lôn tan, adak na tan meusampoe meukudere ban saboh badan. Itambong lingo ni. Gadai kudé garo sabe jula malam. Gadai lonte rawon sabe kota Medan. Sungguh mati aku jadi penasaran. Orang mati bangun lagi baca koran. Ureuëng maté keuneuk beudôh baca koran. Bisa jadi ya. Takalon perkembangan masa. Duek panteue jaga pulom ka keunong sabe dua goe hirup nyan ka ulée singét. Singét ulée. Beudôh pageucik jak bak aneuëk muda. Aneuëk muda, bék ka meudahoh lé panteue jaga. Ka eu ujeuen, ka eu uroe, ka eu seupôt, ka teuka. Beudôh jak manok, jak laju meulasah atau masjid jak azan. Kheun aneuëk muda nyang ka keunong sabe-sabe. Pageucik tugaih droeneuh weuek péng BLT. Ata barosa ho neuba, nyang neukalon pruet-pruet ubé raya nyan tabong gah lam pruet neuh. Pageucik ka jimeu'ob lé aneuëk muda, beudôh pageucik beudôh nyang meurumpok ngon imum gampông. Teungku imum, han keumah buet lôn, awak nyoe han deungoe haba lôn, jak droeneuh. Beudôh teungku imum gampông, yue cit aneuëk muda, bék lé sibok ngon piasan dunia, bék lé sibok deungon ka seupôt, beudôh jak manok, beurangkat u masjid. Teungku imum pih kheun, "Hai teungku imum, tugaih droeneuh uet leubo ureuëng maté." Taweueb nyang seumanoe-seumanoe jeunazah teungku imum lam gampông. Keubiasa meunan. Peu kheueh gobnyan nyang peulaku atawa gobnyan nyang atô. Nyoe nyang cukup parah. Maka nyang tasayang uroe nyoe generasi le that rusak ngon media karena salah memakai media. Media memang ata kaphé peugah, ipeugah keudroe awaknyan. Diekspor dalam Play Store, kemudian diralat oleh bansaboh negara, trok Indonesia, tabloe HP tanyoe, tadownload lé tanyoe. Tanyoe nyang salah pakai uroe nyoe, ci neukalon dum na ureuëng ka sibok ngon media. Jika sibok pada kebaikan, oke-oke saja. Yang sibok di dalam kesalahan, kemaksiatan, nyoe nyang jeuet keu masalah paling rayeuk. Ci neukalon uroe nyoe media nyang sangat viral uroe nyoe TikTok. Nyoe meucaroh ureuëng rata sagoe, nyang meupaki-paki ngon TikTok, bahkan meutak-tak ngon TikTok. Geuteumeunak pih luar biasa, bahkan meu'ah cakap tapeugah, teungku saban teungku uroe nyoe ka geupaki bak TikTok. Ata nyoe jameun kon ka teujadi, teuingat lôn watée masa manyak lôn geukheun lé saboh nazam. Teungku sama teungku sabe karu salah faham. Gobnyan nyang meupake abéh cre-bre ureuëng awam. Gajah nyang meupake abéh maté cangguek lam blang. Meunan keutamsilan peumimpin jaman seukarang. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Rabbi. Pakon keuneuk bri Aceh lawét nyoe lam dawa-dawi, nyang peugah meunoe pih salah, nyang peubuet meudeh pih salah, beutôi deungon salah, akhirnya hana tatukri. Meunyoe meudebat, meupake rot huköm, oke. Nyoe bak meutunyok-tunyok lam aneuk mata sehingga kamé mak-mak, ayah-ayah bak media nyoe nyang sangat tasayang. Ata lagée nyoe kheueh nyang sangat geubenci lam agama. Ata lagée nyoe kheueh nyang weueh até Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan seluruh pemuda gampông di sinoe Allah neuakui akan keutaatan geutanyoe, bak geuangkat deurajat lé Allah keupada geutanyoe ureuëng nyang peutheun agama Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mi, Abu nyang ulôn tuan muliakan, ka ilée. Malam nyoe Walid RK neupeuduek acara dakwah. Bunoe Maulid, malam nyoe jelas memperingati acara bunoe. Jadi malam nyoe lôn hana hadiri untuk neuyue peugah, walau han abéh kisah Nabi, paling tidak secuil kisah Nabi. Mudah-mudahan ngon lôn peugah nyoe beumeutamah cinta tanyoe keu Nabi, ngak taturi Nabi. Meunyoe tapeugah mantong lagée contoh, uroe geutanyoe na baca Barzanji. Ha, ibaca Barzanji lam basa Arab, di sinan hana terjemah peue-peue nyang peureulée tateupeue. Malam nyoe lôn ploh bacut-bacut, ubé keumampuan ulôn tuan, mudah-mudahan beujeuet keu bahan dan iéleumé keu geutanyoe dumna untuk tameuudeb ngak taturi bagaimana akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka lé mi. Tema dakwah malam nyoe, manusia terviral. Soe manusia terviral? Dialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad. Kapan viralnya Nabi Muhammad? Sigohlom lahé geutanyoe, sigohlom hayeue donya nyoe, sigohlom na alam semesta, Muhammad sudah viral. Pada nurnya Nabi. Takkala ka neupeugét nur lé Allah, bak titék nyang tujoh nyoe kheueh jeuet alam semesta. Watée ka neupeugét sidroe manusia nyang peurtama oleh Allah geuboh nan Adam. Neuklok tanoh lé malaikat bacut nyang na di bumoe keu asoe Nabi Adam. Neupeugét lom lhée boh unsur, ié, angén ngon apui. Wujudlah manusia nyang peurtama, Allah neuteumpatkan Nabi Adam lam syeuruga. Sidroe geuh. Watée Nabi Adam ka lam syeuruga sidroe, lam saboh riwayat Nabi Adam teungoh geukalon na dua boh cicém ateueh bak kayée, nyoe basa geutanyoe cicém nyang beupasang-pasangan. Troh nafsu peurtama bak Nabi Adam, muphom jih keuinginan, heuet. Hawa geuh gobnyan beulagée cicém nyan, cicém nyan dua, masa lôn sidroe lôn. Lam até Nabi Adam sagai lagée nyan, Allah neuteupeue makna. Allah geuteupeue tujuan. Watée teungeut Nabi Adam, watée istirahat nyan Nabi Adam, geupinah tuleueng rusok Nabi Adam. Ngon nyan lah geupeugét sidroe ureuëng inong nyang beunama Sayyidatuna Siti, nyoe deungoe seujarah ilée. Watée ka jeuet Siti Hawa, neupeudueklah Siti Hawa blah wie Nabi Adam. Neupeuduek blah wie. Nyoe kheueh nyang uroe nyoe geutanyoe masyarakat Aceh dan suku nyang laén pada umumnya, watée acara pesta, sambot linto, sambot dara barô, tacok dara barô, tapeuduek blah wie linto. Keupeue? Tafaul keu ureuëng tanyoe Aceh. Cok simpeuna lagée Nabi Adam neuduek blah uneuen Siti Hawa, lagée Siti Hawa neuduek blah wie Nabi Adam. Simpeuna. Simpeuna nyan, tafaul nyan ureuëng Aceh mantong geungui. Sampai bak ôn seunijuek mantong na bak tanyoe umi. Na nyang bri peundapat pat asal peusijuek bak Nabi Muhammad. Na nyang peugah saboh uroe watée nikah Fatimah deungon Ali, Nabi Muhammad geusipreuk ié. Hasil daripada kumur-kumur babah beliau neupruh ateueh Ali dan Tuan Fatimah. Cuman ié babah Nabi wangi, kon lagée ié babah geutanyoe. Meunyoe beudôh imum gampông tanyoe nyoe geujak pruh ié babah ateueh linto dara barô, jeuet geupake uroe nyan ju. Pula model ku imum pajoh ranup nyan mirah muka linto. Maka ureuëng awai neucoklah salah saboh, meunyoe surah geutanyoe ôn kayée. Ôn kayée juga meupiléh-piléh, hana geucok barangkaho. Cuman lawét nyoe lôn kalon, dua uroe ka likot lôn na lôn peusijuek ureuëng meunikah. Ka geuboh bak pieh mie dalam. Hai putri malu. Meunan lôn mak ka teutôb lôn. Lôn tanyong, "Keupeue neuboh bak pieh mie dalam?" Geukheun lé ureuëng tuha nyan, "Teungku, bak pieh mie nyan meunyoe tacukéh jih teutôb laju tanda malée supaya ngak na malée lam rumoh tangga." Lôn peugah nyan muphom droeneuh, meunyoe muphom lôn kon keu malée, di bak nyan meunan tacukéh teutôb ih. Ilakoe droeneuh meunan cukéh teungeut laju beuki lôn peugah. Neupinah laju. Hanjan cukéh ka awai teupet mata geuh. Meunan neubleuet droeneuh, neupet droeneuh, teubleuet geuh nyan. Pinah bak pieh mie nyan. Nyan geukheun tafaul. Meunan cit geutanyoe watée lahé aneuk miet tapeucicab. Geutafaul, neupeugah lam kitab akikah, kon hakikah. Tanyoe ureuëng Aceh lôn takheun hakikah. Pat neuwoe lôn woe bak hakikah. Kon hakikah, akikah. Bék meukeutapleue ju, akikah. Peue makna akikah? Tasie kaméng keu aneuk agam dua boh, Tasie kaméng keu aneuk inong saboh, bak uroe takrot ôk aneuk miet. Pajan tapeulaku? Disunatkan pada hari tujuh setelah lahirnya. Hana péng uroe tujoh, ka keuh tamah aju 7 buleuen. Hana 7 buleuen, tamah aju 7 thon. Hana 7 thon, umu 15 thon. Di ateueh 15 thon, hana lé sunat ateueh mak ngon ayah. Sunat ateueh droe singoh watée ka dewasa. Inan geuyue cok tafaul teuh-teuh. Nyang peurtama, kaméng nyan geuyue sie, alheuh nyan geuyue tagun beumaméh-maméh. Keupeue tafaul? Supaya ngat maméh peurangui aneuk. Nyang keudua, tuleueng kaméng han geubi ték-ték. Bak peugelangan sagai geuyue koh-koh. Keupeue tafaul? Supaya aneuk watée rayeuk han patah patéh. Han reuek jong kayée, han mupok honda, han mupok moto, nyan tafaul, simpena. Tuleueng rusok meukrek-krek aju hidang keu ureueng-ureueng saleh, bah geupajoh na ngat troe geuh. Nyan disunatkan, gaki kaméng blah uneuen sunat jok keu mablin. Peue kheun mapông mabik gampông, bidan. Nyang bantu melahirkan nyan jok aju secara mentah-mentah, jok keupada geuh nyan geutagun keudroe geuh. Itu hukum-hukum sunat di dalam bab akikah. Nyan geukheun cok tafaul simpena untuk ngat göt peurangui aneuk. Meunan cit acara linto barô geutanyoe jameun, droeneuh mi na teuingat neuh. Seumasa neumeunikah lawét nyoe, lheueh neumeukawen ka na aneuk, padub goe na suleueng bu keu suami? Padub goe na suleueng bu keu suami? Tiga pasti na, pajan watée preh linto acara pesta. Nyan masti na. Mat linto peuduek u dalam keudeh bak teumpat nyan beukeue na, bak hidang-hidang makanan. Atawa ateueh kaso nyang geuseudiakan lé ureueng tuha. Ijak awak fotografer ikheun bak tanyoe dara barô, ci neucok canca neucungke bu bacut, linto cok canca cungke bu, nyan suleueng sama suleueng. Nyan na peue hana? Nyang keu inan sigoe lheueh nyan ka hana lé ju. Suleueng bu keu suami, boh sakét, boh sehat. Nyan meurupakan khadam peugöt suami bahagia, droen meudapat ridha Allah. Ka, woe bak lé. Keu nyan peureulée peugah. Watée Siti Hawa neupeuduek blah wie Nabi Adam. Watée geubleuet Nabi Adam ka na juzuek sidroe ureueng inong meuleupah tari, meuleupah lagak. Meunyoe basa geutanyoe geuneuk mat. Allah geularang, "Hai Adam, bék ilée tamat, nyan gohlom haleue bagi gata." "Man pakri ya Allah?" "Peugötlah acara pernikahan." Maka pernikahan manusia pertama dialah Nabi Adam. Nyang jeuet keu saksi para malaikat, nyang jeuet keu jeulamé. Ulama sepakat, nyang jeuet keu jeulamé keupada Siti Hawa nyang geuba lé Nabi Adam adalah membacakan selawat kepada Nabi Muhammad. Muhammad belum dilahirkan, tapi namanya sudah viral pada pernikahan Nabi Adam dengan Siti Hawa. Satu. Dua. Nyoe neusimak lom. Nur Nabi Muhammad neupeuduek lé Allah bak tuboh Nabi Adam. 124.000 nabi, 313 droe rasul, 25 nyang meutuléh nama dalam Al-Quran. Setiap nabi keu nabi, nur nabi meupinah-pinah antara nabi keu nabi, rasul keu rasul. Tacok mantong ceurita bak Nabi Ibrahim ngon Nabi Ismail. Karena di sinan asal mula turun-temurun silsilah Nabi geutanyoe. Watée Nabi Ibrahim ineuk tiek lam apui lé Namrud. Nyoe lôn peugah seujarah ilée supaya ngat sah acara dakwah memperingati Maulud Nabi. Nabi Ibrahim neuk tiek lam apui. Kiban cara ineuk tiek apui ubé raya, meu ureuëng tiek mantong hase dong binéh apui. Peugét busu nyoe basa tanyoe. Itarek busu, tieklah Nabi Ibrahim bak teungoh apui. Watée Nabi Ibrahim bak teungoh apui, umi nyang berbahagia, rupa jih Nabi Ibrahim dalam keadaan leupie. Allah neupeugah, "Ya nar, kuni barda wa salaman ala Ibrahim." Wahai api, aku jadikan engkau itu dingin, gata beuleupie dan selamatkan tubuh Ibrahim. Leupie Nabi Ibrahim bak teungoh-teungoh apui. Padahai adatnya apui seuuem, tapi uroe nyan Allah meumuliakan tuboh Ibrahim. Rupa-rupa jih Nabi Ibrahim geutanyong bak apui, "Hai apui, sifeuet gata kan seuuem, adat engkau itu panas, pakon lôn leupie lam apui? Bak teungoh-teungoh gata lôn duek." Ijaweueb lé apui, "Wahai Ibrahim Khalilullah, Allah geupeurintahkan bak lôn geuyue peuleupie tuboh gata. Nyang peurtama, lôn taat peurintah Allah. Nyang keudua, wahai Ibrahim, lôn hormati bak tuboh gata na nur Nabi nyang muntadhar. Ada nur dalam tubuhmu, dialah Nabi yang sedang ditunggu-tunggu oleh alam semesta. Dialah nur Nabi Muhammad gohlom na, tapi nur geuh ka na bak tuboh Nabi Ibrahim. Singkat cerita, meukawenlah beliau ngon Siti Sarah, dudoe meunikah ngon Siti Hajar, lahé Nabi Ismail. Lôn koh-koh cerita. Watée Nabi Ismail geuneuk koh takue lé Nabi Ibrahim, peudeueng nyang cukôp tajam geupeuduek ateueh takue Nabi Ismail, watée geurok-rok han putôh takue, geupeuduek ateueh batée teuplah lapan. Geutanyong lé Nabi Ibrahim bak peudeueng. Cit simak lom. Hai peudeueng, nyoe dumnoe tajam peudeueng takue aneuëk lôn han lhot pajoh, pakon batée teuplah lapan? Ijaweueb lé peudeueng uroe nyan, "Wahai Ibrahim Khalilullah, lôn geupeurintahkan lé Allah untuk peuseulamat takue aneuëk gata, kareuna ka lheueh geugantoe ngon saboh kibas di likot gata untuk takoh takue geulantoe takue aneuëk gata. Nyang keudua, wahai Ibrahim, bak tuboh aneuëk gata ada nur Nabi nyang muntazar, nur Nabi nyang dinanti-nanti. Rupanya nur Nabi Muhammad dari Nabi Ibrahim sudah berpindah pada tubuh Nabi Ismail." Nyang keu disinan turun-temurunlah sehingga lahé Nabi Muhammad bak sidroe ureuëng inong nyang sangat dimuliakan. Nyang peureulée lôn peugah, Muhammad belum dilahirkan, nurnya sudah viral di antara nabi ke nabi. Dua. Lhée, neusimak lom. Enteuk barô lôn peugah lé, nyoe lôn peugah nyang penting-penting lé. Bék neupike toh ureuëng nyang paleng viral di donya. Nyang keutiga, tatkala ibunda Nabi hamil. Hamil nyan kon bahasa Jokowi seubeunarnya wai. Hamil nyan bahasa Arab. Asal kata hamala, hamil, ha alif mim lam, hamil. Ha lam rukueng, kon ha bak dada. Meunyoe tapeusantok bahasa, hamil bahasa Arab, mengandung bahasa dokter, menanggung bahasa kitab, mumé cot tarum. Itu kan mumé takheun. Na saboh tu ulu. Keu kaméng atau keu leumo. Nyan bék na keu ulu keu ureuëng tampa teuk. Nyan bahasa Aceh. Wa hamalatuhu Aminah, tatkala ibunda hamil, neupeugah lam Barzanji, cit Teungku pariksa. Wa nataqal bahaimu ala lughatil Arabiyah. Tatkala ibunda hamil, ibunda Rasulullah hamil, binatang-binatang yang dipilara oleh suku Quraisy di kota Mekah, ban-bandum dimeututoe, dipeugah haba, berbicara dengan bicara Arab. Nyan neukalon. Ubena binatang nyang ipeulara lé ureuëng Arab, suku Quraisy nyang na di Arab Saudi, watée dimeututoe ngon tutoe Arab Saudi, ngon tutoe Arab. Ci neubayangkan unta meurumpok ngon unta, kaméng meurumpok ngon kaméng, iték meurumpok ngon iték. Ci neubayangkan lom meunyoe manok jikeuuek ngon basa Arab watée suboh. Tapi bak watée ibunda Nabi hamil, geuntar alam semesta, meuyok-yok aras, sambot teumpat dan keumuliaan Nabi nyang akan dilahirkan. Manok watée suboh ikeuuek kon lé keuuek, uk, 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 ngon bahasa Arab. Ci neusimak keuuek manok Arab. Qad wulidan Nabi muntazar. Sungguh akan dilahirkan seorang nabi yang dinanti-nanti. Keuuek manok Arab bak watée ibunda Nabi dalam keadaan hamil. Allah geupeumulia ureuëng Arab kareuna lahé Nabi di Arab, Teungku. Uroe nyoe ureuëng salah kaprah, meu'ah. Uroe nyoe ureuëng sibok deungon keugiatan nyang jeuet keu teumpok desya kareuna beupanutan keu Arab Saudi. Peureunah lôn geutanyong bak lôn, "Hai Teungku, watée peuduek-peuduek konser di Aceh, keupeue na keulompok-keulompok beungéh that yak tham?" Yak tham. Meu di Arab Saudi pih ubé raya konser ipeugét. Jéh kon Arab Saudi, tanyoe seuramoe. Tanyoe seuramoe Arab Saudi, seuramoe Meukah, idéh ka ipeugah, tanyoe peue tapreh lom. Nyoe salah fanatik keu Arab Saudi. Panutan tanyoe kon Arab, Teungku. Panutan geutanyoe Rasulillah. Cuman lahirnya Rasulullah di tengah-tengah Arab Saudi, tepatnya di kota Mekah. Pakon Rasulullah neupeulahé di tengah-tengah kota Mekah? Karena kota Mekah adalah pusatnya dunia. Allah geupeumulia teumpat nyan. Kan makna uroe nyoe peue nyang ipeulaku lé Arab Saudi jeuet tacok cuntoh tanyoe? Hana, meusaboh hana jicok cuntoh bak Arab Saudi, leubeh-leubeh jinoe. Hana pat tacok cuntoh bak Arab Saudi. Meunyoe gara-gara Arab Saudi, ka keuh tacok contoh bak Abu Lahab, karena gobnyan ureuëng Arab. Kon. Uroe nyoe ka salah kaprah cara cok panutan umat, panutan agama. Bukan. Geutanyoe ureuëng Aceh, panutan geutanyoe keupada Rasulullah. Rasulullah hana lé, panutan tanyoe keupada ureuëng nyang geukeubah lé Rasulullah nyang mantong udeb, alim ulama. Bék caci maki ulama. Dubna le ureuëng uroe nyoe geuhina ulama. Bak mita-mita viral. Padahai Rasulullah viral kon ngon geucaci maki ulama, leubeh-leubeh hana watée nyan. Viralnya Nabi Muhammad ngon akhlak geuh, ngon akhlak viral Nabi. Allah neupujoe lam Al-Quran, "Wa innaka la'ala khuluqil azim." Pada dirinya Muhammad itu ada sifat yang mulia, sifat yang agung, akhlak Nabi luar biasa, luwa dalam gét Nabi. Geutanyoe kadang lagak luwa sagai, dalam brok. Luwa brok, peutari droe boh budak, boh budak peue kheun nyan? Budak Mustika Ratu, putéh muka hitam takue. Na cit budak My Baby, putéh muka hitam gaki, bandua jipakek budak nyan, hana meudaleh. Leubeh-leubeh ureuëng inong cit ureuëng galak solek meusolek, hana meudaleh nyan, neungui droe nyan mi. Leubeh-leubeh geupeugah, "Al-mar'atu kal mir'ah." Perempuan itu bagaikan cermin, nyang galak-galak dong ikeue cermin, ureuëng inong peue ureuëng agam? Ureuëng inong, ureuëng inong ureuëng galak dong ikeue cermin. Memang meunungui droe hana peue-peue. Adak ureuëng inong lôn pih tiep uroe geudong ikeue cermin. Ngon teuneuk pakat acara, geukheun siminét teuk teungku. Nyan siminét teuk nyan surah ureuëng agam geupiet rukok jih samsu habéh dua bak nyang kalon teuntée glah. Nyoe, lheueh dong ikeue cermin, lheueh geulôh droe rupa jih, ék keudeh bak moto, lam moto geubuka, na kaca lam ikeue moto. Han sép ngon kaca keu, geuteumé wiek kaca spion moto untuk lôh droe lom. Hana peue-peue nyang meunungui droe. Hana jeuet keu masalah. Nyang peureulée até geutanyoe bék geutoe. Rasulullah geupeujeuet lé Allah uswah, contoh. Keusoe contoh? Keu manusia. Maka geutanyoe manusia geuyue cok contoh bak manusia. Manusia toh Rasulillah nyang paleng sempurna akhlak. Andai kata na di Kabupaten Bireuen nyoe ureuëng cukôp gét akhlak, cukôp gét ureuëng, gét that-that, mulia that-that, nyan barô bék gét-gét nyan ngon gét Rasulullah. Itu juga merupakan contoh daripada contohnya Rasulullah. Maka geutanyoe geucok contoh bak Nabi, karena Nabi manusia. Basyaru la kal basyari. Nabi Muhammad manusia, tapi han saban lagée manusia biasa. Nyoe nyang beda. Toh contoh. Contoh lagée geutanyoe. Geutanyoe manusia, Nabi Muhammad manusia, tapi Muhammad la kal basyari, tidak seperti manusia biasa. Tanyoe tameuludah ie babah, Nabi Muhammad juga na geumeuludah ie babah. Tapi nyang beda ludah Nabi ngon ludah tanyoe. Ludah geutanyoe jeuet keu peunyakét, ludah Nabi jeuet keu ubat. Contoh, watée Rasulullah di dalam saboh guha watée peurjalanan hijrah. Neuéh Rasulullah ngon Abu Bakar lam guha. Geupreh ureuëng-ureuëng Yahudi dan ilét Nabi geumuthom lam guha. Geukheun lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, bak lôn pandang droeneuh sang-sang meuri hék. Neumeusadeue neuéh keunoe lam lumong lôn, ya Rasulullah." Padahai Abu Bakar hék cit, bandua plueng, bandua hék. Hék nyan na bak Nabi, wajar karena Nabi manusia. Neuéh Nabi lam lumong Abu Bakar. Rupa jih Abu Bakar icatok lé uleue, na nyang peugah ikat lé limpeuen, na nyang peugah ikat lé kalajengking. Nyan toh nyang beutôi pokok jih na icatok. Geupeutheun catok nyan, padahai muka geuh ka ijo. Geupeutheun supaya Nabi bék jaga teungeut. Tapi ie mata Abu Bakar han geupeutheun, dudoe roh jatoh bak pipi Rasulullah. Teukeujot Nabi. Geukalon Abu Bakar ka ijo, geutanyong, "Pakon Abu Bakar?" "Hana sapeue, ya Rasulullah." "Man pakon muka-muka ka ijo?" "Gaki lôn, ya Rasulullah, ikab lé limpeuen." "Man pakon hana peugah bak lôn?" "Droeneuh teungeut, ya Rasulullah, sayang lôn keu droe, bék jaga teungeut." Sayang geuh keu Nabi teungoh teungeut. Geubeudôh Nabi, ban geukalon ka ijo, geucok ie babah Rasulullah, geumunajat keupada Allah, geulakée idin. Allah geubri mukjizat keu Nabi Muhammad. Ie babah nyan geupeuduek bak teumpat jikab lé binatang beurmisa, lam seuketika puléh sakét. Ie babah Nabi. Meunyoe ie babah geutanyoe gohlom teuntée puléh, tapeuduek bak tumot raya aju-aju tumot teuh. Geutanyoe beurludah, Nabi beurludah, tapi han saban. Iruoh, tanyoe meuruoh, Nabi meuruoh, tapi han saban. Iruoh Nabi ka miski wa tibi. Iruoh Nabi wangi, wangi misik, wangi kasturi. Makanya Rasulullah tatkala geuwoe dalam meuruoh, nyan peurumoh Nabi nyang beunama Aisyah geupreh iruoh Nabi, geulap ngon bajée. Geulap ngon bajée, geucom. Misik, bau kasturi, bée wangi. Nyang keujeuet geutanyoe sigoe-goe beulagée peurumoh Nabi, cit ta-eu lakoe geuwoe di blang, geuwoe jak ék bak u, Bèe lagèe bèe tupèe, iruôh lagèe ie Milo, bèk lé tabi manoe, tarhôb ilèe iruôh, tapeuduek ubak idông, tacôm teuk. Geutanyong lé peurumoh, "Peue bèe?" "Bèe maci, Bang." Boh pane saban iruôh Nabi Muhammad ngon geutanyoe han. Iruôh na, tapi han saban. Basyaru lal kabasyari, hana saban lagèe manusia biasa. Ada keutamaan pada Nabi, maka wajar Nabi Muhammad jeuet keu contoh. Maka viral Nabi Muhammad kon ngon brôk, viral Nabi deungon akhlak Rasulullah nyang sangat mulia. Viral uroe nyoe kon viral nyang hana-hana gèt dum. Viral ngon caci maki teungku-teungku, viral ngon caci maki ulama, viral ngon peugöt dawa-dawi bak media, viral ngon mupaki, viral ngon bahasa-bahasa yang tidak layak dipublikasikan. Keupeue? Bak lét keutenaran, bak lét ureueng hayeue. Uroe nyoe hayeue seubahagian geutanyoe bansa Aceh ladôm kareuna jeuet ramé peungikot, bukon follower. Kareuna geutanyoe ramé follower ilikot, jadi meurasa tanyoe paleng hayeue lam kawan, padahal itu sombong. Nabi Muhammad hana sombong. Watèe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umi teungku nyang lôn tuan muliakan, neulakukan perjalanan Isra wa Mi'raj. Ci neusimak. Berjumpanya Rasulullah, neubi penghormatan, neuucapkan satu kalimat, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Allah neubi saleuem keu Nabi geutanyoe. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Allah neubi saleuem keu Nabi. Nabi geubalah saleuem Allah. "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Nyang geubi saleuem lé Allah keu Nabi Muhammad. Tapi takala Nabi geubalah saleuem Allah deungon kalimat, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Kon keudroe geusagai. "Assalamu alaina," sejahtera kepada kami, "wa ala ibadillahis shalihin," dan kepada ureueng-ureueng saleh. Ureueng-ureueng saleh nyang na duek malam nyoe meurumpok saleuem Nabi Muhammad keu geutanyoe. Keu bukti Nabi Muhammad hana angkuh, keu bukti Nabi Muhammad tidak sombong. Peue neukheun lé Nabi? "Ana sayyidu waladil Adam," lôn pang ulèe banmandum manusia, "la fakhar," lôn hana sombong, lôn hana angkuh. Allah juga neukheun lam hadis qudsi, "Al-kibru libasi," takabur nyan pakaian lôn, bèk tasôk lé gata, binasa, bahaya, keumah teuh. Han cocok tasôk pakaian lôn, ibeudôh Iblih isôk meuneumui Allah, Al-Mutakabbir. Sombong nyan hak Allah, isôk lé Iblih, binasa. Maka sombong nyang tidak hak icok lé Iblih uroe nyoe dipeuwarisi keupada geutanyoe. Ureueng geutanyoe le nyang ka rusak kareuna sombong. Nikmat di Aceh, ci neukali-kali, ci neuingat-ingat, ci neubagi-bagi. Dum na hék ka ureueng bak geumita beulanja, le tinggai ibadat, sibok ngon harta. Bèk lé teurulang peristiwa-peristiwa awai nyang meunimpa geutanyoe dikarenakan kufur nikmat. Watèe geubri nikmat lé Allah hana tasyukur, itu juga merupakan takabur geutanyoe deungon Allah. Nyan teukabô rot nan, tapeubandeng teukabô laén, na laén lom contoh. Na ureueng teukabô ngon jabatan, na ureueng teukabô deungon harta, na ureueng teukabô deungon ileumèe, nyoe leubeh bahaya lom. Nyang teukabô ngon harta ka lheueh tadeungoe contoh Karun, maté Karun lam bumoe raya. Teuhah bumoe jiuet lé tanoh. Harta-harta sigoe iuet ju lé tanoh. Hana Karun, hana lé harta. Cuman meugah harta Karun uroe nyoe, kadang-kadang icok tarôm na ureueng teungoh kueh-kueh mon, peulèe keu ie, meuteumeung meuh, geukheun teuk harta Karun. Ka lheueh teunggeulam si Karun. Fir'aun sombong deungon keukuatan, sombong deungon keumeugahan, sombong deungon jabatan. Meurasa droe ureueng hebat, hana ureueng laén nyang paleng hayeue seulaén lôn, bahkan mengklaim dirinya sebagai Tuhan. Allah teumaté jih lam Laôt Mirah. Nyan gawat lom kisah. Saboh malam Fir'aun dimeulumpoe mi. Lam lumpoe nyan teungoh iduek ateueh kursi manyang. Keumudian troh teuka sidroe aneuk miet, imat bak jaroe Fir'aun, jihila u yup keudeh meutumpok. Teukeujot nibak lumpoe, basah bajée ngon reuôh. Singoh beungoh ipeusaho ubena banmandum ahli nujum, iyue tafsir lumpoe beuklam. 100 droe ipeusaho. Bilah jawaban maséng-maséng, na nyang han itamong lam akai Fir'aun. Na nyang jaweueb lam kawan, "Wahai daulat tuanku raja, beutateupeue lé droeneuh nyang bahwa lumpoe droeneuh nyan akan na sidroe manusia di kawasan droe-droe nyoe, di nanggroe nyoe, dan jih akan diangkée meunjadi ureuëng panutan umat." Meunyoe surah tanyoe jeuet keu nabi, jeuet keu rasul. Man pat aneuëk miet nyan gohlom lahé, mantong na lam kandungan mak jih. Beungéh Fir'aun, kareuna meurasa droe paleng rayeuk, han item treun jabatan. Ikheun, "Wahai banmandum bala teuntara lôn, lôn peurintah kah bak kah mandum, mulai singoh sweeping rata sagoe, rata rumoh pareksa. Pat nyang meurumpok ureuëng inong nyang hamil, preh meulahirkan. Meunyoe lahé aneuëk agam, nyan cincang-cincang ju aneuëk miet nyan. Supaya bék na lam kawan na aneuëk miet lahé nyang agam, kareuna nyan adalah ramalan ahli nujum." Ka geupareksa rata rumoh. Allah geupeuseulamat rumoh Nabi Musa, meupadok mata bak bala teuntara, han deuh. Lahé lah Nabi Musa deungon sempurna, neupandang lé mak, neusayang, neugaséh. Tapi teuingat geuh cit, kareuna peungumuman nyan mantong beurlaku. Geutakot-takot singoh aneuëk nyoe rayeuk, aneuëk nyoe ipoh lé Fir'aun. Allah geuilham lam hati mak Nabi Musa peugét saboh peutoe, buet ubeut nyoe basa tanyoe. Peuduek Nabi Musa lam buet nyan peuilée lam ié. Geudoakan lé mak Nabi Musa, "Ya Tuhanku, seulamatkanlah anakku, beureuet jaroe ureuëng nyang gét, beujimat aneuëk lôn nyoe lé jaroe ureuëng nyang meutuwah, bék rhot bak jaroe ureuëng-ureuëng nyang bangsat." Allah neuteurimong doa mak Nabi Musa. Ateueh ureuëng syiek keu aneuëk nyan teutap geutueng mi, asai nyang gét-gét neumeudoa. Rupa jih Nabi Musa rhot bak jaroe Asiah. Asiah, istri Fir'aun nyang beriman kepada Allah. Watée geukalon saboh peutoe lam krueng mi basa geutanyoe, geukalon na aneuëk miet dalam, geucok lah tong nyan, peuék u ateueh, peulôb lam istana, geupareksa dalam, rupa jih aneuëk agam. Teuingat Asiah, meunyoe nyoe aneuëk agam, meunyoe iteupeue lé lakoe lôn ipoh maté. Kareuna ramalan nyoe mantong beurlaku ateueh jih. Som lah Nabi Musa, na nyang peugah sigoe minggu, na nyang peundapat 2 buleuen. Nyang nama jih boh drien adat tasom teutap mubée, bak saboh watée roh geuklik Nabi Musa geunta istana Fir'aun. Nyang seutôt teuk pat su aneuk manyak. Rupa jih pareksa wala pareksa, aneuëk miet ka na lam istana. Ipareksa ban salop ka aneuëk agam. Imat aju ramalan nyang peunah dipeugah lé ahli nujum, nyan kheueh aneuëk nyoe singoh nyang akan meunjadi panutan umat dan jih nyang akan teuntang lôn. Ihôi lah prajurit untuk poh maté aneuëk nyan. Geujak lah Asiah geukheun, "Hai cut bang," meunyoe basa tanyoe, saweue lakoe geuh. "Hai lakoe lôn, bék tapoh aneuëk nyan." Kheun Fir'aun, "Kiban bék tapoh? Nyan kheueh aneuëk nyoe singoh nyang rayeuk singoh akan peutreun lôn dari kursi jabatan. Jih nyang akan gulingkan keukuasaan lôn." Rupa-rupa jih Fir'aun cukup ie rhot dari kursi jabatan. Nyang keujeuet geutanyoe keu nyoe ka musém pemilu nyoe. Ka musém kampanye. Na nyang ka ék, na nyang reuncana ék. Saweue ateueh nama musém kampanye ka peuturi droe lé nyang peurtama. Nyan visi ngon misi. Geutanyoe masyarakat Aceh meunurot nyan laju. Teuh nyang meurasa di taeu nyang putéh gleh, kadang-kadang nyan nyang tapiléh, kadang-kadang teuajak geutanyoe deungon sesuatu sabab. Ulôn peugah meuleubeh muphom. Nyoe peusaho ureuëng banmandum ukeue jak bak lapangan. Hai peubuet laén, kon pemilu, apa takheun, kampanye, peuturi droe. Han sép bak lapangan nyoe, beurangkat bak lapangan jéh. Han sép lam reului, dong lam tarék uroe. Asai na bubungkôh sigoe pajoh jak kalon keunan, tak kalon teuh ureuëng nyang cocok tapiléh. Na nyang tapiléh rela ikhlas teuh kareuna Allah, na ladôm geupiléh kareuna meu'en rupiah, macam-macam ukeue. Nyoe nyang ka beulaku ka u likot takalon di Aceh. Nyoe nyang ka teujadi. Beudôh geutanyoe jak bak lapangan ramé-ramé, keumudian ék protokol peugah teuk, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Lagée apa lahu peugah bunoe. Nyoe acara uroe nyoe sebagaimana biasa geutanyoe ka tameusaho, nyoe geutanyoe peuturi saboh partai geutanyoe, partai PKBT umpama. Itanyong lé ureuëng, "Peue PKBT nyan?" "Partai Klok Abu Tamah." Ci neukalon ureuëng-ureuëng likot bubé raya pruet geuka nyan. Nyang gara-gara klok Abu Tamah beureukat nyoe keuneuk klok sigoe teuk. Cuman sigohlom nyan mari geutanyoe deungoe saboh hikayat ataupun halwa ék geulinyueng untuk dang-dang tapeusampoe visi misi. Ureuëng meunyanyi, kheun teusaboh lagu, lagu pemilu. Watée ka toe deungon uroe pemilu, macam dum taeu peureuté asai ka na. Le tan peureuté seumike droe beumaju, nasyid dum taeu peureuté mita nama. Nasyid dum taeu peureuté mita nama. Peureuté na dua di Aceh, gasien ngon kaya. Nyang peureuté kaya. Caleg nyang kaya, até cukôp geumbira. Peuék beundera, baliho raya panyang, ho, ho. Bak jalan raya, meususon ngon beundera. Kiri ngon kanan takalon bebe raya. Geusablon bajée abéh péng dum meujuta. Nyang peunteng geumbira, beulanja até seunang. Seubab na pat cok pulang, watée gobnyan meunang. Nyan caleg kaya. Caleg nyang gasien. Caleg nyang gasien meukuin han ék majo. Siôn baliho nyan pih payah meuhutang. Pulom reklame bak TV ngon radio. Cit hana tom deuh taeu bak ulée koran. Kareuna hana péng bak geuduek ulée tahe, di teungku linto ka tahe ulée mumang. Walaupun meunan gobnyan han geutheun talo, dak ubé plôk sampo geusablon kartu nama, dak ubé plôk sampo geusablon kartu nama. Ukeue. Lheueh pemilu na caleg meunang, na caleg talo. Nyang talo nyoe sayang that-that. Lheueh pemilu dum taeu caleg seudeh. Tanoh blang habéh, rumoh payah peugala. Lumo ngon kaméng, iték manok dum habéh. Nyang leupah tan seudeh keu caleg tan suara. Nyang leupah tan paléh, tim ses hana keurija. Tim ses 300 droe, tapi suara bak tim ses 200 droe, 100 teuk ka iplueng laén. Nyoe ukeue lagée-lagée nyoe teujadi lom. Cuman tugaih geutanyoe lakée bak Allah beulahé peumimpin nyang adé di Aceh. Syarat jih adalah droe teuh beutoe deungon Allah, ibadat ngon Allah bék tinggai, nyang hak tapeuhak, nyang batil tapeubatil. Kami, nan lé seuleupéh. Woe lom seujarah Nabi Musa bunoe. Rupa jih watée cok sikin atawa peudeueng ineuk koh takue Nabi Musa nyang mantong manyak. Geuseutôb lé peurumoh geuh, "Bék hai lakoe eu! Bék neupoh! Kiban bék tapoh, nyoe aneuëk nyoe singoh nyang rayeuk, singoh nyang akan guling lôn dari kursi jabatan. Payah poh!" Geukheun lé peurumoh, "Bék neupoh, jih mantong ubeuet. Kiban neupeutreun droen dari kursi, singoh watée rayeuk," kheun Fir'aun. "Jéh watée rayeuk, nyoe mantong ubeuet, tapeulara lé tanyoe." Ikheun Fir'aun, "Oh bék, meunyoe tapeulara tanyoe, ilawan tanyoe singoh watée rayeuk." Kheun Asiah, "Hai, cukôp gura droeneuh. Meunyoe tanyoe peulara, pane ilawan tanyoe?" "Ilawan gob. Nyang lawan tanyoe gob peulara, baroe ilawan tanyoe." Cit seumiké tanyoe bukon. Seumiké Fir'aun, "Oh, nyoe cit meunan." Tanyoe peulara ilawan gob, gob peulara ilawan tanyoe, berarti tapeulara tanyoe. Rupa jih Fir'aun cukôp galak cit keu aneuëk. Na riwayat, na aneuëk saboh, aneuëk inong. Keu aneuëk agam kok galak. Sehingga uroe nyan Allah geupeutuwoe Fir'aun keu ahli nujum nyang tafsirkan mimpi. Geutueng doa mak Nabi Musa, rhot Musa bak Asiah. Peularalah Nabi Musa lam istana Fir'aun. Singkat cerita, rayeuk Nabi Musa, neuangkée lé Allah, neupeuduek keurasulan keu Nabi Musa. Mé risalah Nabi Musa, peugah bak Fir'aun, bék peugah droe Tuhan, peugah Allah Tuhan nyang Esa, gata makhluk, Allah Khalik. Uroe nyan phon geudakwah lé Nabi Musa, bencilah Fir'aun keupada Musa. Padahai ka beutôi, aneuëk nyoe yoh manyak nyang hana jadeh kukoh takue, nyan keuh jih uroe nyoe nyang peutreun lôn dari kursi jabatan. Wahai Musa, meuthon-thon gata tapajoh bu bak istana lôn, uroe nyoe kajak tapeugah gata lôn salah, uroe nyoe gata lôn poh maté. Peurintah Fir'aun bak bala teuntara, drob Musa poh maté. Tiôb lah Nabi Musa. Cuman kareuna Nabi Musa ngon para ureuëng peungikot plueng keudeh u barôh ka keu u laôt. Trok bak teungoh laôt, bot hana, jaloe tan, ureuëng meulangue na nyang han jeuet. Allah neubri peurtolongan keupada Nabi Musa. "Musa, cok tungkat gata, péh ateueh laôt." Teuhah lah laôt jeuet saboh jalan nyang cukôp lagak. Beurangkat Nabi Musa bersama dengan pengikutnya, trohlah Fir'aun bak teungoh, bak binéh laôt. Watée trok Fir'aun keunan, teuntée nyoe bahasa geutanyoe hana jalan nyang paleng gét uroe nyan, pakon na jalan bak teungoh laôt. Padahai jalan lagak, bupati gohlom na watée nyan, gubunur gohlom na watée nyan, presiden gohlom na watée nyan, DPRK gohlom na watée nyan, DPRA gohlom na, meusaboh tan dewan, tapi jalan lagak masa Fir'aun. Di geutanyoe dumpeue ka na, ureuëng droe teuh mandum ka na keunan, DPRK na, DPRA na, DPD, bahkan DPR RI, 200 teuneuk ék droe keu presiden, jalan na lam gampông Aceh na nyang hana lé aspal dum. Nyoe inoe nyang ék tapike. Rupa jih Fir'aun idong ikalon jalan. Bi peundapat Fir'aun, meunurot lôn tuan nyan Musa ka keunan iplueng. Kheun Fir'aun, meunyoe meunan lét Musa tamong dalam. Han kamoe teujeuet tuan. Pakon? Takot meusapat lom i laôt. Hana peue jak laju. Seutôt bagah-bagah. Meunan tamong Fir'aun u dalam laôt, Nabi Musa ka blah di laôt. Allah neupeurintahkan kali keudua, "Wahai Musa, hantamkan tongkatmu kali keudua di teungoh-teungoh laôt." Maka meusapatlah i laôt, maté Karun deungon bala teuntaranya di teungoh-teungoh laôt, karena sombong pernah mengakui dirinya sebagai Tuhan, karena geubri jabatan lé Allah, salah neungui droe salah, maka Allah geuseumaté jih dalam Laut Merah. Kisah nyan jameun ka lheueh tadeungoe. Keusombongan nyang na bak geutanyoe akan meurusak até teuh. Keusombongan nyang na bak geutanyoe akan meurusak jiwa teuh. Hana gét ureuëng sombong. Nabi Muhammad hana angkuh, donya geumat lé Nabi. Kadang-kadang bak balée tek-tek, contoh inoe bak balée Walid. Kadang-kadang saboh malam, contoh keu contoh mantong. Kheun Walid, nyoe malam nyoe aneuk-aneuk miet afai jak seumbahyang. Kheun dari usalli sampai assalamualaikum. Afai malam singoh kheun sidroe-droe nyang hanjeuet peudong. Di aneuk miet tanyong Walid, meunyoe hanjeuet bak soe tameunoe, bak ayah maséng-maséng. Woe rumoh tanyong bak ayah maséng-maséng. Rupa jih afai di aneuk miet nyan watée uroe. Man ka meucawoe-cawoe, dudoe hana teuho jak lé, ihôi yah. Ayah, droeneuh jak ilée siat. Peue na? Hai, meunoe. Walid geuyue afai ayat seumbahyang i balée dari usalli sampai assalamualaikum. Meunyoe lôn ka meucawoe-cawoe hana kuteupeu kheun lé. Ci neukheun lé droeneuh sigoe. Di ayah pih kle batat ureuëng, masa jameun pih wasalamu hana teuma geubeuet aléh ba. Meuhana meuho teuju geukheun keu aneuk geuh bèk hana meuho teuju. Ikah cit bangai gée mak keuh. Watée bangai keu mak geuneusibah lé yah teuh. Gujok kah bak beuet kon bak lôn ka meurunoe, ka meurunoe bak gurée keuh. Ikheun lé aneuk miet nyan, nyang keuh kumeurunoe bak gurée malam nyoe, eunteuk malam afai, nyoe hana meu'oh kheun lom, geuyue tanyong bak droeneuh lé gurée. Meunyoe meunan cit ka kheun ikah kusimak ilôn. Pat nyang salah kupeugah salah, nyang beutôi kupeugah beutôi. Di aneuk miet ka ikheun. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ka meujampu-jampu jih nan. Meutuléh hi bukratan, ibaca hi bukratan. Seubut nama i rumoh. Salah hana geuteugor. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifa muslima wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya lillahi rabbil alamin. Ayah ka beutôi, hai peue beutôi. Suzuki wa Yamaha ikheun. Ah, itanyong bak ayah, ayah hana geuteupeue kheun. Ié Suzuki Yamaha ka Honda, nyan peubuet lam seumbahyang. Dudoe hana kutoh kheun lé ayah, neupeunoe droen. Cit bangai keu kah, cit simak lôn kheun. Di ayah pih lagée nyang geukheun. Di aneuk salah ayah pih hai teupat. Di ayah salah aneuk pih hana meu'oh. Sampai ka trok bak tahiyat keudeh. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Meupleue kheun nabiyyu wa rahmatullah. Iteugor lé aneuk, "Kana watée meunoe keu nabiyyu?" "Hai, ah, sang keu nabiyyu." "Hai, kah manyak keu mantong, peue pasai keu nabiyyu? Soe cit ma keu yue kah?" Padahai bacaan meuteugon bak nabi kon bak yue. Dan saboh teuk, "At-tahiyatul mubarakatus salawatus thayyibatu lillah." Tus mandum geukheun geuh nyan. Nyang rumoh blah deh, "At-tahiyatul mubarakatus" 200, 300, ka kheun sampai leubeh teungoh nyan, oh lé ilôn. Nyan lagée-lagée nyan model ka hék teumi Teungku nyang berbahagia. Ah, watée salah diperbaiki lé ureuëng laén, tidak menerima kesalahan, itu juga namanya sombong. Leubeh-leubeh geutanyoe meu'ah cakap, kadang-kadang tanyoe leubeh tuha bak gob. Di aneuk miet nyan isimak gobnyan salah, kana iteupeue na salah, na imeurunoe. Hai pingat ureuëng tuha nyan lam kawan ramé takot malée, ipingat watée likot, gak peugah teuk, "Teungku, Abu, sang nyang neubaca bunoe meunurot peundapat bunoe-bunoe salah, hana beutôi." Geuteupeue droe geusalah, cuma kana gengsi nyang pingat aneuk miet, beungéh geuh. Lam seupôt jipingat beungéh, peue lom ipingat lam kawan ramé, meutamah beunci keu ureuëng pingat. Itu juga namanya sombong. Ingat hai syedara meuka kaya leusen lam kéh, bék angku ngon congka adeuem Tuhan sangat peudeh. Tapi watée kaya troh syedara sinoe sideh. Ingat watée gasien ka meukuyen dalam tapéh. Teungoh masa kaya bék ba hareuta bak buet paléh. Tapeubuet amalan beukai tawoe singoh keudeh. Tapi watée na péng ngon syedara bék meugreh-greh. Deungon ibu bapak gurée saban beutapatéh. Watée na péng bék sombong. Fakir deungon miskin, aneuk yatim beutagaséh. Nyan amanah Nabi bék taungki wahé waréh. Peubuet rukon limong, taék haji laju keudeh. Geupeuamphon desya lé Allah Taala ban ija putéh. Watée tawoe haji dipeumulia oleh waréh, sabab kana tanda nibak ulée kupiah putéh. Hareuem deungon riba beutajaga wahé waréh, kareuna syaitan daya dijak goda meunoe meudeh. Meunyoe haji mabrur cit meutanda rupa geuh gleh, sunggoh geuibadat hana silap pujoe Khalik. Óh tée geumeututoe han teulanjoe deungon waréh, geupeulara haji suroh Rabbi dum geupatéh. Nyang bék sombong, karena sombong adalah pakaian Allah. Rasulullah watée geujaweueb saleuem Allah, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin," beusejahtera kepada kami dan sejahtera pula kepada ureuëng-ureuëng nyang saleh. Han geujaweueb saleuem Allah keu droe geuh, tapi teuingat keu geutanyoe. Karena Rasulullah sangat mencintai geutanyoe umat. Bahkan kita diidam-idamkan. Rasulullah merindukan geutanyoe umi, geurindukan lé Rasulullah. Dumna cinta Nabi keu geutanyoe, nyoe kayém neubahas lé gurée-gurée geutanyoe nyang laén bak watée nyang ka leupah. Malam nyoe taulang kaji balek, ngat teuingat lom, ngat cinta tanyoe keu Nabi Muhammad. Sering Nabi Muhammad menyebut kalimat ummati yang disampaikan lé gurée tanyoe, kalimat ummati takala lahirnya, bahkan takala wafatnya mempertanyakan umatnya, bahkan di hari kiamat takala bangkit geutanyong geutanyoe uroe kiamat lé Rasulullah. Geutanyong tanyoe lé Nabi Muhammad bak Allah, "Ya Allah, ya Rahman, datangnya hari kiamat, bangkit ubena manusia, neuhisab ubena amalan baik ngon brok. Keuhormatan peue nyang lôn teumeung, ya Allah, di uroe kiamat teuma?" Rasulullah neutanyong bak Allah, Allah neujaweueb, "Ya Muhammad," dalam hadis qudsi, "Inni haramtul jannata ala sairil anbiya hatta tadkhulaha anta." Ya Muhammad, aku haramkan syurga ditamong oleh nabi-nabi yang lain sehingga engkau masuk duluan ke dalam syurga. Muhammad, engkau ilée, gata ilée nyang pertama tamong syurga uroe kiamat, baru ikut nabi-nabi lain. Itu kehormatan untukmu pada hari kiamat. Maka na nazam Aceh nyang ikheun lé aneuk geutanyoe, Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, Nabi awai that tamong syurga. Dum nabi laén ngon malaikat awai Muhammad tamong syurga. Nyan nazam nyan. Watée geuteupeue lé Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe awai tamong syurga, Nabi geutanyong kali keudua, "Bagaimana kehormatan umatku, ya Allah?" Han geutanyong keu yah geuh, hana geutanyong keu mak geuh, hana geutanyong keu aneuk, hana geutanyong keu peurumoh, keu geutanyoe ureuëng Cot Tarom, umat Rasulullah. "Bagaimana kedudukan umatku di hari kiamat, ya Allah?" Allah neutamah, "Wa inni haramtul jannata ala sairil ummami hatta tadkhulaha ummatuka." Ya Muhammad, aku haramkan syurga dimasuki oleh umat-umat Nabi yang lain sehingga umatmu leubeh awai tamong syurga. Awai Nabi Muhammad tamong syurga, baru ikot para nabi-nabi laén. Lheueh tamong tanyoe lam syurga, baru geuhisab umat Nabi nyang laén. Dubnoe hayeue jabatan geutanyoe geubi lé Allah uroe kiamat watée tamong syurga. Maka na istilah bahasa ureuëng jameun, ceuet-ceuet Nabi ureuëng ceuet meuraseuki. Ceuet tanyoe peue? Ceuet peurtama tanyoe ceuet lahé teuba akhé kiamat. Tanyoe lahé nyoe keuneuk toe ngon kiamat. Tanyoe ureuëng dipreh lé umat Nabi laén seujak umat Nabi Adam sampai umat masa Nabi Isa. Nyang ka éh lam kubu, meunyoe kubu nyan kubu dalam keuadaan lubang neuraka, teungoh gadeueb nyoe teungoh lakée pajan kiamat, ngat bagaih geuhisab laju. Meunyoe geuéh lam kubu keubon syeuruga, cit meutingat geutang kiamat. Tanyoe dipreh, dua kali dipreh. Nyang peurtama dipreh pajan maté umat manusia supaya ngat teudong kiamat. Nyang keudua dipreh kali keudua uroe kiamat lheueh tamong umat Muhammad lam syeuruga nyang taat, tamong umat Muhammad lam nuraka nyang maksiat, barô geuhisab umat-umat Nabi laén. Dua kali ditunggu oleh umat. Nyoe keuleubehan geutanyoe. Bahkan uroe kiamat Nabi Muhammad teutap geutanyong geutanyoe, "Idza zulzilatil ardu zilzalaha." Apabila donya nyoe geugoncang lé Allah, geuyok-yok deungon goncangan nyang dahsyat. "Wa akhrajatil ardu asqalaha," ubena nyang lam bumoe tutot u ateueh mandum. Planet-planet bertabrakan, gunong-gunong meuletus, ié-ié nyang laôt berhamburan keunoe u bumoe, mandum ék u darat. Takala ubena manusia kabeh binasa hana lé meunyawöng, boh nyan manusia, boh nyan binatang, boh nyan bak kayée, mandum phak luyak. Hanya Allah nyang baqa, laén mandum fana. Allah neutimplak bahasa uroe kiamat, "Limanil mulku yaum." Ho gata-gata nyang meurasa raja masa lam donya. Ho gata-gata nyang meurasa ureuëng hebat lam donya, qum, bangun. Geubeudôh lé Allah. "La ilaha illa ana," hana Tuhan seulaén lôn, kheun Allah uroe kiamat. Uroe nyoe mandum na peugah droe Tuhan, bandum peutuhan makhluk lôn. Na nyang peutuhan Isa, peugah Yesus Kristus. Na nyang peutuhan bak kayée, na nyang peutuhan leumo lagée di Hindu di India. Na nyang peutuhan mata uroe lagée Jepang. Na nyang peutuhan binatang-binatang nyang laén. Singoh Allah neukheun, "La ilaha illa ana," hana Tuhan keucuali lôn. Geubangkét ubena manusia nyang udeb ateueh rhueng donya nyoe. Nyang peurtama bangkét daripada kubur, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beudôh Jibril seutôt Nabi geutanyoe. Watée ka meurumpok Nabi Muhammad, kalimat nyang peurtama nyang geutanyong lé Nabi, "Ayyul hadza yaum Jibril?" Ini hari apa, Jibril? Peue uroe nyoe Jibril? Lôn sidroe sagai, dua droe gata malaikat Jibril ngon Mikail? Jibril geujaweueb, "Haza ma wa'adar Rahman wa sadaqal mursalun." Ya Muhammad, nyoe uroe Allah geutunaikan janji. Nyoe uroe Allah geupeubeutôi bandum nabi. Hadhil qiyamat, ini hari kiamat, Muhammad. Watée geuteupeue lé Nabi geutanyoe nyan uroe kiamat, Nabi bertanya kali kedua, "Aina ummati? Di mana engkau tinggalkan umatku, wahai Jibril?" Hana geutanyong Khadijah lé Nabi. Meudeh jeuet geutanyong pat neukeubah peurumoh peurtama lôn Khadijah. Seupeureunam kota Meukah harta Khadijah. Ureuëng han sép modal bak Khadijah geumutang. Han ibayeue utang hana meugeulakée lé pih Khadijah. Sigohlom Khadijah peurumoh Nabi tamong dalam agama Islam. Sigohlom Khadijah neumeunikah ngon Rasulullah, beliau kana sifat sosial, saling membantu kepada orang yang susah. Watée wafeuet Khadijah lam lumueng Nabi, neupeugah lam kitab Zahirul Basim, bajée nyang geusôk lé peurumoh Nabi Ummi teudapat 93 jahitan. 93 boh jahitan bak bajée peurumoh Nabi nyang sangat sosial harta keupada umat. Bajée-bajée beukah tinggai bak tuboh geuh. Meuninggai gobnyan, wafeuet. Treun malaikat Jibril geupeutreun bajée syeuruga. Maka dalam Al-Qur'an na saboh ayat neupeugah lé Allah, "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Keu contoh jeuet tapeugét keupada peurumoh Nabi. Sesungguhnya Allah neubloe daripada ureuëng-ureuëng nyang meuiman, anfusahum, jiwa mereka, wa amwalahum, harta mereka, bi anna lahumul jannah, geugantoe deungon syeuruga Allah. Allah geubloe tuboh jiwa Khadijah binti Khuwailid peurumoh Nabi. Allah neubloe harta Khadijah peurumoh Nabi, bi anna lahumul jannah, geugantoe deungon syeuruga. Andai kata na Khadijah nyan mantong icét tarom nyoe, nyang geutem geukorbankan harta demi agama, geulakée bacut modal lé suami, neujok laju. Bila peureulée jeulamé-jeulamé jameun taloe-taloe takue subang-subang jok ju lé keu masalah utang simak teungoh tapike lom. Khadijah binti Khuwailid neujok ubena harta droeneuh keu peujuangan Nabi Muhammad, tapi hari kiamat hana geutanyong pat peurumoh lôn, hana geutanyong. "Aina ummati, di mana engkau tinggalkan umatku, wahai Jibril?" Tanyoe masyarakat jak tarum geutanyong. Jibril menjawab, "Ya Muhammad, hana lôn teumpat umat gata. Gata ilée peurtama bangkit daripada kubur, neucok lé Allah, neupeuék ateueh burak tamong syeuruga Muhammad. Gata peurtama tamong syeuruga, baru tamong ureuëng laén." Tamong Nabi lam syeuruga. Sidroe Nabi lam syeuruga, didampingi oleh para bidadari dan para malaikat Allah. Rasulullah geulakée idin nibak Allah, "Ya Allah, lôn sidroe lam syeuruga, umat lôn hana meupat lom." Nabi ka geutamong lam syeuruga mantong teuingat keu umat. Nyoe sifeuet nyoe andai kata dimiliki oleh perwakilan-perwakilan rakyat, baik di Aceh atau suku yang lain yang na di Indonesia, tatkala ka trok bak teumpat nyang meugah seulaku anggota dewan, trok bak rumoh nyang meugah, kendaraan nyang mewah, beuteuingat keu masyarakat nyang na di sinoe. Nyang keujeuet geukheun ureuëng awai, mulia langai watée musém blang, mulia empang bak taboh padi, mulia rakyat watée peumilihan, óh watée ka meunang meujituri tan lé. Nyoe ata-ata lagée nyoe kheueh nyang peureulée bak dewan-dewan perwakilan rakyat, agar rakyat amanah bak geulakukan tugas gobnyan deungon Allah, dan dewan-dewan geutanyoe amanah bak geulakukan tugas gobnyan sebagai perwakilan rakyat. Nabi geutanyoe ka geulôb lam syeuruga, mantong teuingat geuh keu umat nyang gohlom tamong syeuruga. Geulakée idin bak Allah, teubiet dari syeuruga. Teubiet Nabi daripada syeuruga, jak seutôt umat lam blang padang mahsyar. Lheueh nyan Allah neupeubangkét banmandum manusia nyang peureunah udeb di bumoe, udeb bandum singoh lam blang padang mahsyar. Barô tamong para nabi, lheueh nyan barô tamong keuluwarga Nabi. Masuklah umat-umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na nyang tamong syeuruga langsong tamong, geukheun hana hisab. Salah saboh di antara jih adalah ureuëng nyang tamong syeuruga hana hisab, nyang meuninggai dalam keuadaan mengucap kalimah la ilaha illallah. Dan salah saboh di antara jih adalah ureuëng nyang maté di dalam prang fi sabilillah, maté dalam bela agama, maté bak geupeutheun nanggroe demi agama. Salah saboh cuntoh jih adalah ureuëng nyang meuninggai di Palestina bak geupeutheun saboh masjid nyang paleng mulia. Nyan masjid Palestina, Abu Teungku nyang lôn tuan muliakan, juga merupakan masjid dan tanoh nyang suci nyang geukira lé Allah. Sigohlom na kota Meukah, sigohlom na kota Madinah, nyan kota Palestina ka jeuet keu teumpat dong para nabi dan rasul. Nabi Lut pernah singgah di Palestina, di nanggroe nyan. Nabi Ibrahim pernah piôh bak nanggroe nyan. Nabi Saleh pernah piôh bak teumpat nyan. Bahkan teurakhir, Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe, pernah geugilho gaki bak tanoh nyan tatkala melakukan perjalanan Isra dan Mi'raj. Allah muliakan tanoh nyan. Uroe nyoe ka takalon deungon mata keupala geutanyoe. Ta-eu bak televisi, ta-eu bak HP, ta-eu bak video, ta-eu bak YouTube, tabaca bak HP, tabaca bak koran. Palestina teungoh dalam keuadaan berduka cita. Teutapi ureuëng-ureuëng di sinan hana geumo ba-e deungon meunyeusal. Geumbira menyambut karena malaikat menyambut mereka deungon mati syahid bak geubela agama Allah. Geutanyoe nyang jiôh han meumungkinkan tajak keudeh, doakan lé geutanyoe keu ureuëng ideh, agar ureuëng ideh mendapatkan kasih sayang dan rahmat Allah, beugeubi bala bantuan lagée geubi jameun keupada pasukan-pasukan Abrahah deungon geukirém tairan-tairan ababil. Cicém nyang jigulam aneuëk batée lhée neuk sapoe. Bak tairan ababil nyan aneuëk batée nyang su membara, bak babah sineuk, bak jaroe sineuk sapat, lhée neuk aneuëk batée. Tarmihim bihijaratim min sijil, ipeuleueh aneuëk batée nyan, rhot aneuëk batée nyan ulée ureuëng kafé bak watée nyan beukah ulée. Faja'alahum ka'asfim ma'kul, ubena ureuëng-ureuëng teuntra nyan nyang murka Allah, badan ruhueng-ruhueng, kareuna tumboh keunong batée-batée nyang membara deungon apui nuraka. Doa geutanyoe keu ureuëng ideh. Man tugaih tanyoe peue di Aceh? Seumbahyang bék tinggai, puasa bék tinggai, até bék brok. Pat tacok contoh nyan? Bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kaum mak, kaum ayah nyang lôn tuan muliakan. Cit takalon bacut kisah sejarah Nabi di dalam sifat-sifat nyang mulianya. Salah saboh di antara jih meutuléh dalam kitab Barzanji, "Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syadidul haya wa tawadhu." Nabi Muhammad ada sifat pemalu. Raya that malée Nabi Muhammad, tapi malée Nabi Muhammad kon malée bak keubaikan. Ladôm geutanyoe malée, malée bak jak beuet, malée bak seumayang, malée bak seudeukah. Tapi bak buet maksiet hana malée. Nabi Muhammad malée, Nabi Muhammad kadang-kadang beutéh geuh. Beutéh Nabi nggoh. Pernah Nabi neuék ateueh Ka'bah, kana ija tutôp Ka'bah ka meusilak abu angén. Neuék Nabi u ateueh geuneuk peurbaiki ija nyan. Di dalam Nabi geuék u ateueh euntang reunyeun, rupa jih bajée Nabi. Meusilak juga abu angén, leumah beutéh geuh Rasulullah. Geukalon na ureuëng duek idéh yup. Ureuëng nyan pih geuteungoh u ateueh, leumah beutéh Nabi. Rijang-rijang geutreun Nabi Muhammad, geutôp bajée. Beutéh deuh teungku ikalon lé ureuëng, Nabi Muhammad malée geuh. Wa tawadhu, Nabi Muhammad rendah até. Padahai donya geumat lé Nabi. Syurga milék Nabi Muhammad. Peue nyang geulakée lé Nabi geujok lé Allah. Tetapi pada diri Nabi Muhammad ada sifat tawadhu. Nyoe nyang kadang-kadang hana lé bak geutanyoe, sehingga pinah sifat tawadhu, iduek peunyakét-peunyakét teukabô, sehingga binasa udeb tanyoe lagée contoh-contoh nyang ka lheueh tapeugah bunoe. Beda dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kesabaran bak Nabi luar biasa. Nabi dicaci, dimaki pribadi Nabi, Nabi hana beungéh. Saboh uroe Nabi Muhammad teungoh geujak ngon peurumoh geuh. Di dalam perjalanan jiseutôb lé ureuëng suku Arab Badui nyang mantong musyrik, mantong syirik kepada Allah. Ibeuet saleuem keu Nabi deungon kalimat, "Ya Muhammad, syammun alaikum." Racon keu gata Muhammad. Syammun alaika, racon keu gata Muhammad. Kalimat salam dibalek keu syammun, racon ijok keu Nabi. Nabi hana beungéh geuh. Tapi peurumoh Nabi sampoe kana ikheun lakoe geuh, wajar benci geuh, wajar marah. Neubalah deungon kalimat, "Wa alaikum syammun, wa laknatullah, wa azabuk." Lhée goe geubalah kalimat sigoe ibi lé kafé nyan. Nabi neukheun bak peurumoh geuh, "Ya Humairah, mahlan, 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 tenang, tenang, tenang. Bék balah keuburukan deungon keuburukan, balah ia deungon keubaikan." Han geubi balah keuburukan lé Nabi ateueh nama rot ateueh pribadi Nabi. Oh nyan teungku kana kalimat gasa sagai. Na nyang leubeh parah lom rot ateueh Rasulullah. Geujak u kota Taif kon disambot deungon bungong, geujak u kota Taif kon disambot deungon rebana, geujak u kota Taif kon disambot deungon seulawat, tapi keuhadiran Nabi disambot deungon aneuëk-aneuëk batée. Itrok ateueh Nabi sehingga dahi Nabi terbeulah, ro darah teungku. Geutampong lé malaikat Jibril seraya berkata, "Ya Muhammad, andai kata darah nyoe jatuh keunoe u bumoe, nyan Gunong Uhud nyang cukup raya, lôn cok, lôn khôb ateueh ureuëng Taif, karena mereka telah menzalimimu, wahai Muhammad." Geutham lé Nabi tanyoe, "Bék Jibril. Meunyoe tapoh awaknyan ngon soe kumeudakwah lôn uroe nyoe? Tugas lôn mé risalah, peugah nyang beutôi, toh nyang salah, bék Jibril." Geutham lé Nabi Muhammad, dubnan gaséh keu Nabi. Kon keu ureuëng Islam nyang teungku geusayang, keu ureuëng kafé han geubi lé tenggelamkan lé Jibril, kareuna Nabi mantong geumé agama Allah. Geukheun lé Jibril, "Muhammad, dubnan diilanya gata, icruk batée ateueh muka gata, sehingga beulinang darahmu, ya Muhammad." Mantong tasaba, geujaweueb lé Nabi geutanyoe, "Lôn saba teungoh lôn mé agama Islam, meunyoe awaknyan han jimeuiman, lôn preh aneuëk-aneuëk awaknyan. Meunyoe aneuëk awaknyan hana beriman, lôn preh cuco-cuco awaknyan nyang mantong ubeuet sehingga dewasa, Islam lôn peutrok bak teumpat nyan." Dubnan keusabaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe icaci maki, icarot marot teuh, iteunak mak ngon yah teuh kadang-kadang ka jiék hom. Nabi Muhammad diilanya geuh. Abu Lahab geukueh mon ngat rot Nabi Muhammad, tapi dudoe han rot geuteupeue, hana beungéh geuh Nabi. Nabi teungoh geuseumbahyang binéh Ka'bah, icruk aneuëk batée dari ateueh ubé raya ineuk trok ateueh Nabi Muhammad. Tapi aneuëk batée nyan meugantung ateueh Nabi, meunan Nabi geujak barô rot aneuëk batée, geuteupeue soe nyang tiek, Nabi hana beungéh geuh. Nabi geujak sabe-sabe cit kana ureuëng rudah i babah ateueh Rasulullah, geuturi ureuëng rudah i babah, Nabi hana beungéh geuh. Bahkan sot lom geujak. Watée sakét, jak saweue Nabi Muhammad keu ureuëng nyan. Sakét ureuëng nyan nyang rudah i babah ateueh Nabi Muhammad, bahkan peurumoh ngon aneuëk i kubah jih sakét. Geupeucirkeb lidah lé Allah. Nabi geujak bak rumoh nyan, geuhidangkan makanan, geusuleueng makanan. Itimang-timang, iseumiké, beda lagoe kisah lagée Lahab peugah deungon keunyataan Muhammad. Hana lagoe benci, bahkan i babah nyang keurudah jigantoe deungon makanan, jisuleueng keu lôn. Teuhah hati pintoe Yahudi nyan, Allah geuteurimong doa Nabi. Kheun bak Nabi Muhammad, "Ya Muhammad, nyang ka lôn peulaku lôn ilanya gata, rupa jih salah nyang lôn peulaku. Uroe nyoe Muhammad, lôn sajan gata, lôn tamong agama gata, agama Islam." Peue ucab Muhammad? Lheueh geumucab dua kalimat syahadat, jeuet keu saudara bagi Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe kheueh nyang peureulée lam keuhidupan geutanyoe. Peringatan Maulid Nabi Muhammad bukan sekadar peringatan yang sibuk dengan hiburan, sibuk dengan ata laén, tapi suri teuladan bak Nabi hai taperankan. Lôn nyang peugah beu-ék lagée ék Nabi Muhammad, droeneuh nyang deungoe beu-ék neupeulaku lagée ka neupeulaku lé Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man Nabi hana meurumpok ngon tanyoe, Teungku. 1498 thon hana lé Nabi di sinoe. Andai kata malam nyoe tapeugét ulang tahun lahé Nabi, sungguh deungon kalimat nyang biasa takheun keu aneuëk teuh nyang ulang tahun, "Seulamat ulang tahun aneuëk lôn lahé gata 7 thon," meunyoe keu Nabi payah takheun, "Seulamat ulang tahun keulahiranmu Rasulullah nyang keu-1498 thon ka." Peringatan Maulid Nabi. Walau ureuëng peugét kon 1489, tapi jumlah usia sejak lahé Nabi Muhammad sampai masa wafeuet geuh kana 1498 thon. Hana lé Nabi Muhammad ateueh peurmukaan bumoe nyoe. Ho uroe nyoe tameungadu Allah Taala. Lewat soe tanyoe meungadu? Lewat alim ulama. Lewat gurée-gurée, pimpinan balée beuet, lagée di sinoe. Beuet inoe aneuëk miet, oh, sambong manyang, jak u dayah rayeuk, silahkan. Tapi watée singoh ka beurjaya, ka carông, ka leubeh malém, bék tuwoe gurée-gurée aléh ba, tukang peuturi aléh nyang hana titik. Tukang peuturi ya nyang lagée iték nyoe nyang peureulée geutanyoe, bék sampai geutanyoe jeuet keu ureuëng nyang sombong deungon iéleumé agama, teumeureuka ngon gurée aléh ba. Maka jadikanlah Muhammad Nabi geutanyoe suri tauladan nyang jeuet tapeuudeb lé geutanyoe, nyang jeuet tameuudeb lé geutanyoe lam keuhidupan seuhari-hari. Tidak ada contoh yang lebih baik selain daripada contohnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harapan geutanyoe cuma dua, Teungku yang berbahagia. Yang pertama, harapan geutanyoe, uroe kiamat geutanyoe beugeutueng lé Allah sebagai hamba yang beriman dan bertakwa. Nyang talét uroe nyoe di donya konlah keukayaan seumata. Nyang talét uroe nyoe di donya bukanlah keumegahan, keukuatan, ataupun pangkat jabatan. Nyang talét uroe nyoe di donya kon seumata-mata kasih sayang Allah, teutapi rahim Allah nyang sangat tautamakan. Ar-Rahman Ar-Rahim, beusifat Allah deungon Rahman, geugaséh geusayang keu bandum makhluk, boh gata Islam, boh kon Islam, meunyoe ka lakée kujok. Teutapi nyang talét uroe nyoe rahim Allah beurlaku singoh di hari kiamat. Ka geubi uroe nyoe deungon rahman Allah, beugeubi uroe kiamat deungon sayang Allah. Nyang tatakot, di donya nyoe hana meurumpok rahim Allah, bahkan di akhirat geukoh rahim Allah. Nyoe nyang peukara nyang paleng rayeuk. Maka neutuléh lam saboh kitab bak pintoe syeuruga, "La yadkhulul jannah man qati'ir rahmi," hanjeuet tamong syeuruga ureuëng nyang koh silaturahmi. Takoh rahim Allah sinoe di donya, geukoh rahim Allah singoh uroe akhirat. Nyoe nyang paleng tatakotkan. Leubeh-leubeh uroe kiamat, han tateumé kalon zat Allah Subhanahu wa Taala, rugoe paleng rayeuk bagi mata geutanyoe. Itu nyang pertama. Nyang keudua, harapan geutanyoe, uroe kiamat, geutanyoe hana meurumpok ngon Nabi Muhammad. Bahkan kadang lam lumpo geutanyoe hana meulumpo ngon Nabi. Lôn sendiri gohlom peunah lôn meulumpo kiban hi Nabi. Tapi uroe kiamat, harapan keudua, nyang pertama, beumeurumpok tanyoe ngon Rasulullah. Beumeurumpok. Lam blang padang mahsyar tanyoe peureulée keu syafaatul uzma. Uroe sijeungkai su'um ateueh ulée teubagi tanyoe maksiet. Beumeurumpok naungan Nabi, beumeurumpok payong Nabi, beugeubi syafaat Nabi leubeh-leubeh bak talewati titi siratal mustaqim. Hana soe keuneuk peulewat nyan meunyoe kon ngon amalan. Amalan seb han seb, syafaat Nabi nyang sanggob geupeulewat geutanyoe untuk melewati titi siratal mustaqim. Nyang tatakot lom, watée geutimang amalan keubaikan, blah uneuen geupeuduek nyang gét, blah wie geupeuduek nyang brok, tatakot brat geuhon nyang brok, paki geutanyoe tamong nuraka. Nyan di sinan pula ingin mendapatkan syafaat Nabi. Dua peukara nyoe adalah cita-cita nyang hakiki, nyang asal muasal geutanyoe dari syurga Allah bak Nabi Adam, kemudian geupeutreun u bumoe, tamudeb siat, tameuilah daya untuk kembali ke dalam syurga Allah, Jannatun Naim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Oh noe mantong nyang dapat lôn sampaikan. Di mana kesalahan dan kejanggalan, mohon kiranya dimaafkan. Di mana ada tutur kata yang kurang sopan, yang kurang senonoh, nyoe bukanlah hal yang lôn sengaja, tetapi karena kekurangan ilmu ulôn tuan bak lôn sampaikan kisah-kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.